Balijan sub-beat angkang Langbali along PRF keparlo alongle ingnam parulapsi don 27 sose arat atum hem rit kachokim adim along KSA Bokajan Regional Committee pen Dillai KSA aropi atum anparta forest asaikhi atum chelangsi kahumri dam. Karbi Anglong adui ahoi mate forest alongle kacherai alam ke pini arni anta ingtontelang. Monit aphai ke nangkambom setame longle abang ke nangkam ke. Laso ajoine kedo kethak athai kadure pen ajok longle alam ke jut un-e pleng un-e ason mandetlo. Lason thakthaksi Balijan sub-beat angkang Langbali along PRF kaparlo alongle along ta ingnam parulapsi hem rit chekim pen rong chesengdetlo. Bangso adim along pini KSA Bokajan Regional Committee pen Dillai KSA aropi atum chelangsi kahumri padodam. Anglong Live kadokave kelang arat do-an atum aphan. Non neli karjap lake Balijan sub-beat angkang, Forest East Division. Ladak rong kesengmi ladak do. Lasi ladak aron re pensi ladak rong nangsenglo lapen ke ladak rong inut banghini atum pen nangkethan ke ladak ningkan kethom soselo labangso arong kachesengtang. Lapen ke lake PCRF angkang pusi ladak chinipon longlo lapen ke dak manghumeme alam abangke lahenlo je ladak PCRF angkang pusitame labangso arong det kali, penang an halapu damchetlo pulotangte haladak United Adivasi arong do haladak 1994 aningkan along pensi alanglitum rong nangsenglo. Lapen ke pini ladak nangkahumri lake nelitum dak Karbi Anglong Live setame vanglo lapen ke ladak student organization Dillai KSA head branch setame do lapen ke ladak forest department atum setame ladak do. Lasi ladak lake labangso angkang lake Borjan constituency angkang si purilo lapen ke ladak ke adui ahoi pen chedai klok asonlo. Kilometer 5 an damlo pulotangte Nagaland mate Dimapur ledampo. Lasi ako kemanghumeme alam abangke lahenlo je non camera person aphan me kepaklang ma chuniro dak non ningkan kethom ni anvelang rong kesengbom setame dak sorkar atum ladak me rihing pusitame ladak nang an sitame ladak nangkipi lasonsi avarsai nangkipi lasonsi government pen nangkipi thekdam longlo. Lapen ke dak chinipon longlo je labangso arong nangkeseng along jasemet pet anuttin aphan arjudamlo pulotangte ladak United Adivasi arong along gaonbura do dak Suresh Tanti pusi, la kadokave rong keseng along alangli rideng mate alangsi kamatha pensi labangso arong keseng pusi chinipon longlo. Lapen ke ako langdamlo pulotangte dak ako manghumeme alam abangke lahenlo je dak nelitum kevang un ahut ako chinipon thulonglo. Dak halabangso anglong lake non dak kedo arong atumsi sengponbomlo. Ladak camera person kejumi aphansi pachinilo. Lasi halabangso anglong pen ako parlo pulotangte ladak dak Naga atum alangtum inglong isi sitame pan-etlo lapen ke haladak rong keseng aphan sitame alangtum akemang lasonsi klemponbomlo pusi birta chinipon long. Kahumri dam ahut Bokajan KSA Regional Committee chunbang Nobin Rongpi ahin pen forest asaikam atum aphan ning kangsamse alam chepaklangponsi Balijan sub-beat angkang Langbali along ningkan kethom soselo ingnam parulapsi rong chesengdetlo. Lapen halapu Hojangpur ingnam along setame aron re pen habit panbomsi kacheraiji aphan bor-ibomlo. Laso ajoine pini anke Lahorijan East Division angkang ko-an ma ingnam keraikom nangji ke avebomlo. Lasi forest asaikam atum ta non anke amek prang melo pusi ning kangsamse alam chepaklangpon. La DC abangke department atum ansa asapso ning keduk dolo, athe ladak ningkan kethom soselo ladak alanglitum pen keraikom alongle alongsi ningkan kethom angbong dak hem nangkepakim long, ladak me arihing dak nangkesom long sitame alanglitum sitame chinidundedetlo ne mate ketheklongdet ne. Tame pini nelitum birta alongsi nelitum ladak nanghumrilo lapen forest department atum ansa nelitum information pi pen pini alanglitum sitame nangdunlo lapen alanglitum sitame alanglitum department ahin pen ko-an ma labangso alongle kacheprotect dunji ke-un asai an abangke mate labangso alongle cherai dunji an apharman abangke forest department atum pini pen labangso alanglitum hoi pen un-an abang kachekhangji aphan aron ateng pen chimu ponpo pusi choningrilo pen ningthelo. Lapen non kepapan bom sami dopik lang, non abang ke Dillai an nangjele thupo non abang ke. Athe anam pi si paruhum cholo, arlo abang ke athengpi bhari bhari sami non abang ke komane asema, komane alotha, latum alongle pu saide ladak tebok terai atum aphan karju. So arong keseng along komat kilit pon ma labang ladak United Adivasi Village along arong asar Suresh Tati pune pene alanglisi kachinidun ateng de alanglisi labangso reserve forest pen keraikom alongle abang alanglisi Nagaland pen kevang abangphu amonit atum aphan pu jorbom jorbom asonsi mo inut banghini atum nangkethan ateng ke chinidunlo. Lasi nelitum ahin pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen bang choningrilo, nelitum sitame, nelitum ke nang aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan je nelitum abang ke nangkepachini pen akaprek ajakong kave ase officer kadokave nanglitum department hoi pen nanglitum si keklemji arpu abang kedo. Sitame nelitum ahin pen kachoningri abang ke je Karbi Anglong alongle lapu Nagaland border non abang ke laso along det pu kalilo, ihi pen nangpechot, ihi pen nangpechot, arnivang si Nagaland pen abang kevang amonit atum, Nagaland asor atum arnivang si ladak longle abang encroach abang ke nangbatbomlo. Lasi council pen abang kedamtang name choningrilo, lapu longle apatta kipi abang Nagaland ahoi anat, juntu Block 2 pen chenglok, laso along ajeng anat sitame pin-an illegal patta kipi abang dopik. Halabangso patta kosonson mena council atum me lahai patta ka-issue ne, lasi isi choningrilo Block 2 along sitame pin-an illegal patta ka-issue do, halahai hui prapjin pen halahai tame cancel si put. Borjan constituency ke Nagaland pen chekoi notlo, lasi adui ahoi alam ke pajok pon nangji. Lapen Block 2 Borlengri along ta aron re pen patta cheselamsi kedo pathirlo. Lasi halahai apatta ta ingthan-et nangji, anparta AK Market adunghet don 100 sose Burma pen kevang Muslim akhei atumsi nangdohetlo. Lasi lahai kadokave aphuthak langdam-et pulote ningduk meme, lasi jasemet KAAC ahin pen laso aphuthak kelang ardi piponvek nangji puta KSA Bokajan Regional Committee ahin pen Rongpi asangho kachiningri padopon. Kahumri dam ahut halabangso arong asor pen nangkachethandun ateng ke, labangso arong kedamtang ningkan 2017 aningkan pensi rong cheseng. Lapen rong sengsi ako pensi me rihing anta nanglelaplo pusi chethanpon. গাঁৱৰ নামটো কি আছে? এইটো লাংবালি। হা? লাংবালি। লাংবালি। লাংবালি, হয়। অ। আচ্ছা, কিমান চন হৈ গ'ল ইয়াত এই এষ্টাব্লিছ কৰাটো? এইটো কৰাটো, এইটোতো নতুন হয়। অ। 2017তে ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ। অ, 2017তে না? আচ্ছা, এইটো আপুনি নাজানা থাকিছিলে নেকি ইয়াতে এইটো ইলিগেল বুলি? ইয়াতেতো ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভ বোলে। এইটোতো নাজানো। নাজানে নেকি? এইটো ফৰেষ্টবিলাক একো কোৱা নাই নেকি? এইটো ফৰেষ্টবিলাকতো এষ্টাব্লিছ কৰাৰ পিছতে? নাই, কোৱা নাই। এইটো আগৰ একবাৰো অহা নাই? আগৰ পৰা এইটো মতলব বস্তি বনাম কৈ পেলাই এইটো জেগাটো কিবা কৰি পেলাই আছিলে বোলে। অ, ফৰেষ্ট একো কোৱা নাই? একবাৰো অহা নাই নেকি? ফৰেষ্টটো আহিছিলে চাগে। একো কোৱা নাই? তেতিয়াতো একো তেনেকা একো কোৱা নাই। একো দিয়া নাই। এতিয়া এনেকা কৈছিলে খালি যে এইটোতো ফৰেষ্ট এৰিয়া হয় নেকি, এনেকা মতলব কথা পাতি আছিলে, কিন্তু আমি ইমান ভালকৈ বুজি পোৱা নাই। অ, হয় না? আচ্ছা, তো কি দিয়াটো কেতিয়াৰ পৰা দিছে? এইটো current supply, current দিয়াটো? এইটো বস্তি খোলা আগৰ পৰা দিছিলে। যেতিয়া বস্তি খুলিম কৈ পেলাই এইটো কিবা কৰি আছিলে, তেতিয়াহে দিছিলে। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi